Y vamos con el segundo cuento de la noche, ¿vale? Segundo cuento, Sí. clac. Ok, este cuento se titula El bosque mágico, parte 2. Ya Catman contó la primera parte, entonces ahora va la segunda. En un tiempo lejano, el bosque mágico había sufrido las llamas devoradoras de un incendio. La vida en su interior parecía extinguirse, pero la magia que lo habitaba no permitió que la tragedia perdurara. Uniendo fuerzas, la madre naturaleza, las hadas y los seres de luz trabajaron arduamente para sanar las heridas del bosque, junto con los cazadores que habían cometido el error de entrar al bosque mágico y encender el fuego que, al descuidarlo, provocaría con esto el terrible incendio. También ellos, conscientes de su error, se comprometieron a ser los guardianes de este rincón especial. Años después, un nuevo desafío se presentó